Pa 20 April nthawi ya 9 koloko Zodiac anali akucheza ndi Dreamo. Ikamatha video iyi ndikhala nditakuwuzani mfundo zokwana 26 zimene tapeza mukucheza kwa Dreamo. Iyeyu monga tinalankhula kale mu video yathu ya mbuyomo, dzina lake ndi Shafi Phiri ndipo iyeyo ndi membala wa mpingo wa Chisilamu. Kumuzi kwawo ndi kunkhotakota, koma bambo ake agwira ntchito nthawi yayitali ku ntchisi. Iwowa ndi aphunzitsi aku sekondari kumeneko, komanso kuyimba anayambira ku ntchisiko, koma kwawo kwa iyeyi Dreamo ndi kunkhotakota. Mfundo namba 3, kwawo anabadwa ana 5 ndipo iyeyo ndi wachiwiri kubadwa. Sukulu wamaliza kumeneko ku Livingstonia University ndipo graduation yawo ili mu Oktoba. Iyeyo wapanga maphunziro a public health. Form 4 anabwereza chifukwa adakhonza 23 points. Nthawi imeneyo 2018 ndipo atabwereza anakhonza 18 points. Sekondari yake waphunzira pachayamba komanso Madise Secondary School. Poyambirira ankayimba danso zija za mavisho ku sekondari. Mu 2019 ndi pamene anakumana ndi maproducer awiri, Tactic komanso Nyanda, ndipo ankayimbira ma beat opanga download pa internet mu nthawi imeneyo. Anazatulusapo EP koma anasowa ndalama yokwana 5,000 kwacha kuti akalipirire ku malawimusic.com kuti amupangire upload nyimbo zake. Anapanga ma broadcast group a WhatsApp makamaka amanambala ake okwana mu phone, magrupu okwana 100 amene ankatumizira EP ya nyimbo zake kuti azigula pa mtengo wa 1,000 kwacha. Koma pa anthu onse okwana 1,000 amene anali mu phone yake, anthu okwana awiri ndi amene anakwanisa kumugula basi. Panali anzake awiri amene ankacheza nawo, ndipo nsikana ndi mnyamata anatenga ndalama zawo ndi kukamulipirira ku malawimusic.com kuti apange upload nyimbo zake. Anthu awiri amenewo ndi anzake mpaka na lerolo, ndipo mnyamatayo anapita ku Israeli. Mfundo namba 9 imene mungaphunzire mukamaonera video ya interview imeneyo. Anayamba kuziwika ku Zambia, anthu aku Malawi asakumuziwa kwambiri, ndipo nyimbo ya Duma komanso Mtendere ndi zimene zinatchuka ku Zambia, ndipo samaziwa kuti zinafikako motani. Mu 2021 ndi pamene anthu anayamba kumuziwa ku Malawi atasayinidwa ndi Van Ngongo. Kenako Amikozi Facebook page anapanga post chithunzi chake ndi kulemba kuti iyeyo amakhala ku ntchisi. Sopano ndi pamene anayamba kuti anthu ayamba kumudziwa kuti kwawo ndi ku ntchisi osati kunkhotakota ngati fact mene ilili. Breakthrough song yake amaitenga kuti ndija amati weniweni, ngakhalebe kuti nyimbo zina zapambuyo anthu amaziziwa. Dzina lake loyimbira pa stage, dzina lakale ndi Smart P, mmene mu 2017 kupitira mpaka na 2020 kenako anaona kuti ndila chibwanabwana ndipo analisintha kukhala Dreamo. Tanthauzo la Dreamo ndi dreaming in every moment, kutanthauza kuti moyo umakhala zabwino komanso zokhoma, ndiye muzonsezo maloto athu amayenera kuti asafe. Mfundo namba 16, abambo ake ankamukaniza kupanga zoyimba kwambiri ndipo sankagwirizana nazo. Mmene ankamuvomereza mwachoncho momwemo anali mayi yake. Makolo anamuvomereza zoyimba ali sekandiye ku university, atawakhazika pansi makolo ake ndi kuwauza kuti asamamulipirire school fees ku university, ndipo ndalama azithandizira azibale ake, iyeyo azizilipirira yekha amene school fees ndi ndalama zochokera mu kuyimba. Pamenepo fees inali yokwana 650,000. Apa ndi pamene makolo anaona kuti nyimbo za mwana wawo Dreamo zayamba kupindula ndithu.
moyo wake onse wakulira kumuzi, moti anthu akamamunena kuti iyeyo ndi wachimizi sizimamukhuza ndipo samadandaula chifukwa ndi chilungamo cha zimene iyeyo alili. Zoti ndalama olo kutchuka zimamusintha munthu nkuyamba khalidwe loyipa ndi zaboza potengera ndi Driemoyo. Munthu umakhala kuti khalidwe limenelo linalimo kale ndipo fame kapena ndalama zangopanga fuel khalidwe lake kuti munthuyo lituluke kuti akhale munthu oyipa kapena akhale munthu wabwino. Ku university anali ndi adani ochuluka kusiyana ndi abwenzi chifukwa anthu ankangokhala ndi mindset yoti anthu otchuka kapena kuti master amapanga zinthu zonyada kapena kuti kuzimva, komanso mwina akamaona zolembedwa m'masocial media zinkangopangisa anthu kumamuda ku sukulu, koma iyeyo sionyada olo kuzimva ayi. Choncho iyeyo routine yake inali yoti amangopita kowerenga akachoka mkalasi kenako basi ndikupita kulumu kwake. Mfundo namba 21 imene Driemo anayankhula kuti amadabwa anthu m'makomenti pa Facebook paja, umva uyu ndinali naye limodzi ku primary school, ku secondary kapena ku university, koma amanyada samafuna kumawayankhula anzake. Choncho iyeyo monganso wina aliyense amazifunsa kuti kodi ineyo ndizoona kuti ndingakwanise kuziwa aliyense amene ndaphunzira naye sukulu, moti pali anthu opitirira pafupifupi mwina 2000 chakuti, komanso kuona amene akunenayo iyenso sakuziwa aliyense pa sukulupo. Apa akupanga plani ya collaboration ku Zambia, Zimbabwe, South Africa komanso Tanzania. Ngakhale anthu amati makolabo amene akupanga m'maiko ena sakumaphula kanthu, koma ngakhale kampani ya Coca-Cola ija inayamba ndi kugulisa botolo limodzi lokha la Coca-Cola. Ku Zambia kulibe chibwenzi chake ayi, koma atatulusa albamu ya Nzaliwa anapita ku Zambia for media tour kapena kuti akayendeyende m'maradio komanso m'ma TV. Ndiye kuli media personality kapena kuti kuli mmozi ogwira ntchito kuma TV kumeneko, wina otchuka kwambiri amenenso ndi influencer, zina lake Chichi Daise, ndipo ankagwirizana naye kuti amuthandize ma promotion. So anthu ataona zithunzi mikozi analemba kuti asakhaletu kuti watipezera alamu athu, basitu anthu nkuyamba kupeka nkhani ndikumayankhula kuti Driemo wapeza chibwezi. Driemo anazayankhulapo kuti amapeka nyimbo zachikondi chifukwa nyimbo zachikondi ndi zimene zimakondedwa kwambiri komanso ndi za ize kwambiri kugulisa. Chikondi utha kuimba za heartbreak, ndiye kuti osweka mtima onse ayikonda. Utha kuimba za anthu amchikondi amene alimo ayikonda. Utha kuimba yokhuza kufuna wachikondi ndipo amene akusakayo ayikonda. So kuzungulira mu nyimbo zachikondi ndi chimozi chimene Driemo amakonda kwambiri. Iyeyu anakumana ndi producer otchedwa Tactic komanso Nyanda Kunchisi, mmene Van Ngongo ankamusaina anamuuza kale kuti ndikufuna ma producer anga akhale omwewa basi chifukwa sindikufuna kusintha. Munthu wina ankafuna amugwese ndipo anatumiza nsikana kuti azicheza naye pa WhatsApp zachikondi, koma inali plot yoti atenge ma screenshot andiyalutse kenako ndigwe. Izi zinaziwika mwachangu chifukwa tu ngati munthu akufuna kukuononga iyeyo amakhala akunamizira zochitika zake zambiri. Kenaka ngati ungapezeke kuti wapusira mu zinthu zochitika umapezeka kuti wagwanayo. Driemo anayankhula molimba mtima komanso movomereza kuti iyeyo Driemo ali ndi chibwezi, sali single. Izi ndi mfundo zokwana 26 zimene Driemo anayankhula komanso zimene tapeza mu interview imene Driemo
anacheza ndi Joab Chakaza pa Zodiac. Langa dzina ndi Sam Mavita, ndipo panga ma videos osiyana-siyana a entertainment. Ngati mwayikonda video, please subscribe.